Паянхи кун республикӑра халӑхран пӗр литр сӗте вӑтамран 18 тенкӗ те 30 пуспа пуҫтараҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра пӗр тенкӗ сахалрах пулнӑ. Ҫакна сӗт пахалӑхӗ ӳснипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Енчен те малтан чӗр тавара шывпа хутӑштарни час-час тӗл пулнӑ пулсан, халӗ лару-тӑру лайӑхланнӑ. Чӑваш Енри сӗте ытти регионта та кӑмӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Сӗт сутса тупӑш туни ял ҫыннишӗн пысӑк пулӑшу. Чӑваш Енре паянхи куна уйрӑм хуҫалӑхсенче 50 пин ытла ӗне усраҫҫӗ. Республикӑри мӗнпур чӗртаварӑн 57 процентне халӑхран пуҫтараҫҫӗ. Сӑмах май, Атӑл тӑрӑхӗнче ку кӑтартупа эпир виҫҫӗмӗш вырӑнта. 115 тонна сӗте ытти тӑрӑха ӑсатаҫҫӗ. Унчченхи ҫулсенче ӑна шывпа хутӑштарнӑ тӗслӗх чылай пулнӑ. Кӑҫал лару-тӑру лайӑх енне улшӑннӑ. Ҫавна кура хакӗ те тивӗҫлӗ. Вӑтамран 18 тенкӗ те 30 пуспа туянаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫак вӑхӑтра 17 тенкӗ те 30 пус пулнӑ сӗт хакӗ, халӑхран пуҫтарнӑ сӗт хакӗ. Кунта халӑха пурне те ҫак килти хушма хуҫалӑхсенче сӗт суса илекенсене тав сӑмахӗ каласа хӑварас килет. Ҫак пӗр тенки вӑл хакланнӑ сӗт пахалӑхӗ лайӑхланнине пула. Сӗт пахалӑхӗ лайӑхланман пулсан ҫак хак хакланмастчӗ. Пысӑк хуҫалӑхсенче ҫак пӗр тенкӗ сӗт хакланман. Сӗт сутса укҫа тӑвас тесен ӗҫ майне лайӑх йӗркелемелле. Мӑйракаллӑ шултра выльӑха паха, витаминлӑ апат памалла. Танлаштарма, пысӑк хуҫалӑхсенче ҫулталӑкне пӗренерен 9000 литр таран сӗт суса илеҫҫӗ пулсан, хушма хуҫалӑхсенче 2-3 пин литр кӑна. Нумайӑшӗ калаҫ хуҫалӑхсенче сӗт хакӗ пысӑкрах тесе. Ну кунта манмалла мар, хуҫалӑхсенче паян 25 тенкӗ ытла, но хуҫалӑхсем тата налукне те тӳлеҫ. Налукне кӑларсан тепӗр 3 тенкӗ яхӑн ҫав хаках кайса ларать. Ну хуҫалӑхсем ытларах ӗҫлесе илеҫҫӗ, вӗсен сӗтӗ ытларах белок пулнипе, ытларах ҫуллӑрах пулнипе тата высший сортпа сдавать тунипе. Сӑвӑма ӳстерме ӗнен генетикине те лайӑхлатмалла. Ӑна искусствӑлла майпа ӑратлӑ вӑкӑрпа пӗтӗлентермелле. Хальлӗхе хушма хуҫалӑхсен 39 проценчӗ кӑна ҫак майпа усӑ курать. Ялти пек чирлӗ вӑкӑрсемпе мар, вӗсен эпир вӑкӑрӗсен пахалӑхне пӗлмеппӗр, вӗсен ҫитес ӑрӑвӗ мӗнле пулнине пӗлмеппӗр. Ун пек чирлӗ вӑкӑрсемпе чуптарма тӑрӑшмалла мар. Ҫитес вӑхӑтра эпир ветслужбӑпа кашни яла килсе хӑйсем чуптар-чуптарса тимӗрпе чуптарса кайма пултӑр тесе ҫӗнӗ программа йышӑнса ҫак ӗҫе йӗркелесе ярасшӑн. И пысӑк пахалӑхлӑ выльӑхран кӑна, племенной выльӑхран те пӗрне пысӑк сӗт суса илме пулать. Ҫулталӑк тӑршшӗпе сӗт хакӗ улшӑнсах тӑрать. Хӗлле вӑл, сӑмахран, хаклӑрах. Ытларах тупӑш илес тесен ҫакна та шута илмелле. Пурте тӑрӑша пӗр ҫуркунне пӑрлаттарма. Ӗнене пӑрлаттарма тӑрӑшмалла ӗнтӗ, сӗт хакланас умӗн ытларах. Кӗркунне ҫак, ҫак момента та пӑхса тухмалла, планировать тумалла. Ӑна пӗр тӳрех туса ҫитерме ҫук. Но тӑрӑшсан тума пулать. Пысӑк хуҫалӑхсенче пурте ҫавӑн пек ӗҫлеҫ. Уйӑхсерен ӗне сӗчӗн пахалӑхне ҫирӗплетекен справка тӑваҫҫӗ. Ҫак тӗрӗслев питӗ пӗлтерӗшлӗ. Вӑл сиенлӗ чӗртавара тупса палӑртма пулӑшать. Документ хакӗ 80 120 тенкӗ. Килте икӗ ӗне пулсан икӗ справкӑшӑн тӳлемелле. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ кооператива пая кӗни усӑллӑ пулнине палӑртаҫҫӗ ял хуҫалӑх министерствинче. Ҫак кооперативсем урлӑ вот, 2019 ҫултан пуҫласа кооператив членӗ пулсан кооперативсене пӗр халӑхӑн сӗтӗн хакӗнчен 15 процентне яхӑн каялла тавӑрса пама пултаратпӑр. И паллах ӗнтӗ ҫак 15 проценте таран вӗсем хӑпартса пама пултараҫҫӗ ҫак пайщиксен сӗтӗ ҫине хакне хӑпартса пама пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне техника илсен тавӑрса пама пулать. Ҫак кооперативсем урлӑ илсен 50% таран тавӑрса пама пулать. 40 кӑна мар ытти программӑсем пек. Тӗрлӗ выльӑх илсен, ҫак кооператив урлӑ выльӑх илсен, ӗне выльӑх илсен тейӗпӗр 50% таран тавӑрса пама пултаратпӑр кооператив пирӗн пата ҫырупа тухсан. Ӗҫлес кӑмӑллӑ хастарсене патшалӑх та пулӑшать. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвӗпе ҫӗнӗ программа йышӑннӑ. Унпа килӗшӳллӗн, фермер е ытти ял хуҫалӑх организацийӗ трактор туянсан ун хакне 40% таран саплаштарма пултараҫҫӗ. Кун пек майсем Чӑваш Енре хальччен пулман. Пӗлтӗр Агростартап программа ӗҫлеме пуҫланӑ. Унта кирек кам бизнес-план туса хутшӑнма пултарать. Грант выляса илсен тин налук инспекцийӗнче фермер пулма ирӗк паракан документсене хатӗрлеме юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.